Ihôi nan droe aneuk bajeueng nyang ka saboh beubanggaan. Bayang? Hana meuho saho lé, hana empat lé keunira. Hana jiteupeue nyang beuna, hana jiteupeue nyang salah. Saboh masa ilée, ureuëng nyang jeuet keu nyang jipalak di Belanda masa prang ngon Belanda geuboh nan lheueh. Nyoe artinya mata-mata, artinya pengkhianat. Makin ramé lom nyang keu Belanda, jih makin jroh keu jih. Karena ureuëng Aceh ban tilingka. Nyan keu pageue jih nyan. Tapi rot masa Belanda, han jiteumé ureuëng Aceh. Peue lagée na bak jipeugah ureuëng Aceh tem keu lheueh. Meunyoe na ureuëng tem, na nyang tem. Awak lôn lé balang, awak lôn reutôh droe, biet-biet panglima dibang. Tapi hana ramé. Malée ureuëng han jijak jak, hana ureuëng Aceh sidroe nyang jak sôk uniform Belanda jifoto lagée Jawa. Perasaan kebangsaan Aceh mantong kong lagée na. Peue tajak peugét droe teuh keu asée meukurang. Nyoe Belanda ka geupandang hina, ureuëng nyang Aceh nyang jeuet keu lheueh nyan makin leubeh hina. Nyan sikap ureuëng Aceh yoh mantong merdeka. Nyoe uroe nyoe, Jawa ka keumah jak peusapat ureuëng Aceh jeuet keu lheueh, jak boh nan camat, bupati, kodim, kodam, na beutôi. Ureuëng nyang dong rot jih, nyang peubeuna jih, jajah Aceh. Ureuëng nyang ka jeuet keu peugawée jih, ka alat jih. Nyang mandum lheueh. Ureuëng nyang peukong, musoh teuka, inong droe-droe. Nyoe, nyoe gata lôn yue seumiké. Nyoe, ya? Jadi, meunyoe inoe Belanda ngon Jawa mantong keumah ibuet, inoe ka tamah lhée, tamah saboh grup treuk, ka na Aceh inoe. Sajan Belanda, inoe Jawa, Belanda ka igantoe lé Jawa, sajan Jawa inoe jih ka keumah jak cok, ureuëng Aceh yue peudong meutilingka. Ureuëng nyan mandum jeuet keu lheueh jih, jeuet pengawal jih, jeuet keu ureuëng jih yue, yue uneuen.